promowanie haftu, a jednym ze sposobów tej promocji jest właśnie konkurs haftu kaszubskiego. Jest ono lokalne. Dzięki uprzejmości tutejszego muzeum mamy tutaj okazję organizować wystawę. Nasza wystawa zostaje w muzeum przez 2 letnie miesiące. Konkurs i wystawa odbywają się, tak jak już tu wspomniano kilkakrotnie, już od 20 lat. 20 lat temu, że partu wejrościgłe na i hawciarci wymyślały, że dobrze by było, żeby ci, co so parają tą szteką, żeby też brali uczestnili w konkursach. I tak 20 lat temu na im parce powstała ta łydba i we 20 lat ten konkurs jest realizowany. On jest o charakterze miejsko-powiatowym, bo nie biorą w nim uczestnienie nie tylko uczestniczy z Wejrowa, ale też z całego powiatu wejrościgłe. Także jesteśmy bardzo z tego buszni, że konkurs jest o charakterze nawet ponadmieścim, powiatowym. Są jedno przedzielone place, pierwszy, drugi, trzeci, wyróżnieni, ale to te wszystkie oceny dokonywy profesjonalny jury, w którego skład wchodzą znawcy tematu. Ale te nazwiska, ja ci wypydy przebyczec, to Westerling, Ludwika Chterna 20 lat temu wespół z Bogusławą Dambc i własną Elżbietą Balszymroszczyk zaczęły ta idea wprowadzać w rzeczy i dzięki temu dziś mamy i prawie że pokoleniowy konkurs, bo są i też kolejne pokolenia młodszych tych białych chternych hafteją. Wiele lat też nam pomagał was Edmund Szymikłeści, świętej pamiątce z Leni, ten robił ten konkurs na szczeblu wojewódzkim, ale jedno uczestniczki z Wejrowa dobywały dobre place też na konkursach tych finałowych w Leni. Na pewno celem jest, żeby wejrowska szkoła przeżyła i szła dalej, ale też muszę rzec, że organizujemy kursy od kilku lat. Napisaliśmy grantę też do powiatu i wiele chyba, tak myślę, że od 5 lat jest organizowany też kurs haftu. Dzięki temu są też nowi młodzi uczestnicy, co biorą uczestnienie w tym konkursie, ale tematem są też inne szkoły. I szkoła gdyńska była, czy i Złotnice były tematem, także my się nie ograniczymy plus do szkoły wejrości. Jest też to o charakterze takim łyglowym, żeby te wszystkie szkoły haftu kaszepścigłe poznać. Także naprawdę tutaj chcemy też w tym miejscu jeszcze raz podziękować wszystkim dziewczynom, które brały udział w tym konkursie. Życzymy dalszych wspaniałych nagród, dalszych sukcesów. Dziękujemy.